Павелдың Коринфтағы имандаштарға яҙған беренсе хаты. 16 бүлек. Иерусалимдағы изгеләр өсөн хәйер йыюға килгәндә, Галатиялағы берҙәмлектәргә ниндәй күрһәтмәләр бирһәм, һеҙ ҙә шулай эшләгеҙ. Мин килгәс хәйер йыйып йөрөмәҫ өсөн, һәр берегеҙ аҙнаның беренсе көнөндә үҙ хәленә ҡарап табышының бер өлөшөн айырып ҡуйһын һәм һаҡлаһын. Янығыҙға килгәс, һеҙ һайлап ҡуйған кешеләрҙе хәйерегеҙҙе тапшырыу өсөн хат менән Иерусалимға ебәрермен. Әгәр минең үҙемә лә барырға кәрәк булһа, ул кешеләр минең менән барыр. Янығыҙға Македония аша үткән саҡта барырмын, сөнки Македонияны урап сығасаҡмын. Бәлки, бер аҙ янығыҙҙа йәшәрмен, бәлки, хатта ҡышты ла һеҙҙә сығырмын, һәм һеҙ ҡайҙа ғына йүнәлһәм дә, юлымда миңә ярҙам итерһегеҙ. Һеҙгә былай ғына, юл ыңғайы ғына һуғылырға теләмәйем. Әгәр Раббы насип итһә, оҙағыраҡҡа туҡталырға уйлайым. Ефеста 50-нсе көн байрамына тиклем ҡалырмын. Сөнки был ҡалала һөйөнөслө хәбәргә ҡаршылар күп булһа ла, хеҙмәт итеүгә ишектәр киң асыҡ. Янығыҙға Тимофей килһә, иғтибарлы булығыҙ, уға хәүеф янамаһын, сөнки ул минең кеүек үк Раббы эшен башҡара. Шуның өсөн бер кем дә уға кәмһетеп ҡарамаһын, минең яныма әйләнеп ҡайта алһын өсөн, юлға етерлек кәрәк-яраҡ биреп, именлек менән оҙатығыҙ. Уны мин имандаштар менән бергә көтәм. Имандашыбыҙ Аполлосҡа килгәндә иһә, мин уның имандаштар менән бергә һеҙгә барыуын ныҡ үтендем. Әммә әлегә янығыҙға барырға һис тә теләге юҡ, шулай ҙа уңайы сығыу менән барып етер. Уяу булығыҙ, иманда ныҡ тороғоҙ, ҡыйыу һәм ныҡ булығыҙ. Бөтөн нәмәне лә мөхәббәт менән башҡарығыҙ. Имандаштар, минең һеҙгә үтенесем бар. Һеҙ Стефан ғаиләһен беләһегеҙ. Улар Ахайяла беренселәрҙән булып Мәсихкә инанды, үҙҙәрен изгеләргә хеҙмәт итеүгә бағышланы. Һеҙ үҙегеҙҙе лә шундайҙарға һәм Раббыға хеҙмәт иткәндәргә, армай-талмай уға эшләгәндәргә буйһондороғоҙ. Мин Стефандың, Фортунаттың һәм Ахаиктың килеп етеүенә шатмын. Уларҙың килеүе арҡаһында юҡлығығыҙ һиҙелмәне. Улар минең һәм һеҙҙең рухығыҙҙы тынысландырҙы, ундайҙарҙы хөрмәт итегеҙ. Асия өлкәһендәге берҙәмлектәр һеҙҙе сәләмләй. Акила менән Прискилла йорттарындағы берҙәмлек менән бергә һеҙҙе Раббы ла ҡайнар сәләмләй. Һеҙҙе бындағы бөтөн имандаштар сәләмләй. Бер-берегеҙҙе изге үбеү менән сәләмләгеҙ. Мин, Павел, сәләмемде үҙ ҡулым менән яҙам. Раббыны яратмаусыларға ҡәһәр төшһөн. Раббыбыҙ, кил! Раббы Ғайсаның мәрхәмәте һеҙҙең менән булһын. Минең мөхәббәтем Ғайса Мәсихтекеләрҙең бөтөнөһө менән бергә.